Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ekhopshini lesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke engizoloku ngikulethela zona-ke nje kulo-ke leli khasi-ke leli-ke ukuze zingakuphuthi lezi ndaba lezi-ke uthi-ke ungakwenza usicindezele ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba akulethele lona-ke namhlanje sithi i-AMK-ke laphana-ke isikhiphe-ke isimemezelo njengoba sonke sazi amaqembu amaningi impela-ke akhiphe-ke izimemezelo-ke laphana-ke batshela-ke abezindaba-ke ngokuzokwenzeka kusasa njengoba sonke sazi usuku luyajuqu kusasa-ke kuzohanjwa kuyiwe-ke ephalamende-ke kuyofungwa laphana-ke kuvele-ke nomongameli-ke omusha-ke kuvele namaqembu-ke asebenzisanayo ukuze-ke kwakhiwe-ke lo mongameli-ke leli-ke. I-AMK-ke isikhiphe-ke isimemezelo-ke ithi-ke i-AMK Party-ke isimemezele ukuthi-ke amalunga ayo azobe ekhona kuzo zonke izishayamthetho kanye nasephalamende ukuze beyofungiswa. I-AMK Party-ke ibikhiphe lesitatimende esithi ngeke ilubhade ephalamende kodwa kubukeka sengathi konke lokho-ke sekushintshile-ke kodwa-ke basasho-ke namanje ukuthi-ke bazohlala emagameni abo ukuthi-ke lawa ma-result-ke aphuma-ke namanje-ke abakholelwa kuwona futhi-ke abawamukile kodwa-ke ephalamende-ke bona-ke bazoya-ke. I-statement-ke kade besikhipha-ke lesisho ukuthi-ke sazisa-ke abalandeli be-AMK ukuthi-ke sebeyaya ephalamende-ke laphana-ke. Mase ucela lapha singene ema-comment section-ke ufike ushiye umbono wakho ukuthi ngicabangani-ke nje ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke msicindezele ibhathini nje u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke ngilo ngilethela-ke zonke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ezenzakalayo ngilo kulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli.